datang di Kawanua Baku Sedu. Lawa, lawa, lawa. Ha. Bersama saya Rizal Akuba. Dan saya Evan Berakuba. Dan saya Riklan tidak Akuba. Iya. Kiapa kan so pake-pake Akuba? Kan si Baldi. Akuba. Biasa kan di tengah Akuba sini. Akuba. Ya. Sekarang torang mo ganti dulu. Soalnya kwa Aldi lagi ada healing. Healing. Oh, udah healing. Mantap, mantap. Sebenarnya anak muda, eh. Healing di kegelapan. Ya, sih. Itu hilang. Wah, wah, aku terngakak-ngakak, terkekeh-kekeh. Wah. Dia kwa apa? Ada sepeda pukul. Bagaimana dia, Bu? Pukul 3. Aduh. Oke, ya, ini torang maso di segmen Baku Sedu Info. Yoi. Ya, ada banyak info. Biasa. Orang so kumpul. Tanya ini. Info. Kelar nak kelar tetap kumpul, kata. Iya. Info-info yang lagi viral, yang biar nyanda viral juga torang bahas di sini. Sampe viral. Yang penting dia lucu, ya. Betul. Mudah-mudahan, ya. Torang nyanda mo bilang apa? Torang lucu sekali, nyanda, nyanda usah. Sabantar ada yang mo komen, "Bau ni macam ngoni." Iya. Padahal tu acara sih itu sena ada dong, bau, suruh bau ni. Bau ni apa? Terima kasih komennya. Mantap. Mantap memang. Ya, ada yang mau. Oke, kalau begitu torang langsung saja ke info yang pertama ini. Ada info, Evan, silakan. Ini kita baca ini info tentang dunia-dunia Google Maps. Oke, Ven. Silakan, Ven. Petugas Google Maps tanya jalan sama orang sekitar. Netizen, dia yang bikin, dia yang nyasar. Wah. Bagaimana ini depe cara dang torang tanggapi bagaimana? Jadi ada, jadi ini dang, depe adegan itu ada orang turun dari kantor to, tulis Google Maps tu kantor. Terus keluar begini, "Dek, ka rumah." Nyanda, ada tu oto yang ada kamera di atas. Angka bagini sama deng kamera bola di atas. Oh! Yang itu, oto yang itu. Ah, ini dang. Dia bajalang-bajalang mo kase buka jalan begitu. Iyo. Maps. Kong dia batanya pa orang. Iya. Hilang jalang dan dia. Hilang. Nah, ngana bagaimana? Eh, kita hilang jalang. Tataru di mana tadi? Tadi sini sih. Baru so hilang. Oke. Kan? Mantap. Dia mungkin dia batanya begini, "Kak, Kak," batanya, "Nona situ dang tadi?" Apa? "Nona situ dang tadi?" Hah? Hah? Itu begitu, begitu. Mungkin ini kok, ini dia batanya, tanya jalan kebenaran dan hidup. Jadi memang nyanda bisa mo dapa di Maps, ya. Aduh. Ada di Maps. Dan ada di Maps, ya. Yang tanya kebenaran. Mar kita juga kalau nyanda pake Google Maps jaga tersesat kita. Tersesat nih Rizal ini, aduh, bahaya. Mar kalau mo batanya pa orang-orang, lain kali ada orang torang mo tanya, "Bu, Bu, permisi mo tanya akang." Lari. Ada lagi yang memang dia mo jawab dang. Dijawab bagaimana? "Bu, ini rumah Pala Antu sebelah mana, kang?" Ngana turus to, baru belok kiri, kong belok kanan. Nah, di situ ngana lia ada pagar warna merah. So di situ. Tanya di situ. Kayak ada situ ada pagar warna merah, iyo, cetakan hitam, ya itu. Aduh, suruh ganti warna. Dia suruh batanya lu, batanya ulang di situ. Ya, begitulah. Macam-macam memang. Oke, info selanjutnya. Oke, info selanjutnya. Info selanjutnya ini ada Ini kriminal. Aduh, kriminal jal. Aduh. Kriminal lagi jadi jal permainan. Oke, yang paling muka paling kriminal di sini kan. Ayo, langsung jal. Oke, dang. Coba dang. Waspada. Tidak dong, tidak mesti. Pelaku pembegalan TT. Tahu tempe. Wanita diamuk massa karena lupa isi bensin ketika kabur. Nah, bodok sendiri ya. Langsung karma instan dia ya, dapat instan karma atau apa itu? Iya. Habis minyak ya, minta tolong, astaga. Dia pas dia, cik, cik, ih, habis bensin. Eh, dia yang ada ramas. Eh, mana sampai ramas? Dia, dia. Eh, kiapa berhenti? Habis bensin. Oh, tunggu ta cari. Dia bantu. Dia bantu. Cari akang. Begitu, saling membantu. Saling membantu, ini memang bagus ini. Iyo, jangan diamuk massa. Baru memang mesti amuk yang begini, panyaki ini. Iyo. Masa ramas-ramas orang di dalam bunyi. Panyaki sekali yang begini. Ya, ya, ya. Jadi, ya, bagus lah ya, dapat katula. Langsung dapat itu bagus. Ya. Doh, kita lihat kalau di situ memang tara masuk hukum pukul. Kurang ajar. Oke, lanjut ke next. Info selanjutnya ini ada info dari luar negeri. Eh, Jan. Edan. Pria Jepang rela bayar 200 juta. Apa pertama? Eh, Jan. Oh, sekte ini. Eh, Chan. Waduh. Pria Jepang rela bayar 200 juta demi berubah jadi anjing. Waduh. Aduh. Kita cuma mo kase tau pa ngana pria Jepang, jangan sampe ngana pigi ka Manado, ya. Iya, no. Dorang mo culik dengan oto itang ngana, eh. Abis dorang culik, dorang dada-dada. Dada-dada. Ya. Kita so kanal muka. Ih, memang hati-hati. So dapa rakam kwa. So kanal kwa ngoni, so dapa lia muka. Dada. Kage semua ada hashtag, hashtag save orang Jepang. Wah. Padahal jadi anjing gampang, pinjam 300 ribu nak ganti kan. Ya, itu sudah. Sudah, itu sudah jadi. Anjing banget itu, ya. Sudah langsung jadi. 300 ribu. Nyanda ganti. Itu so jadi langsung jadi anjing, itu so nyanda perlu. Karena ya banyak teman-teman begitu memang ada. Memang banyak. Aduh, memang. Sulit, sulit, sulit. Bapinjam rupa kucing, minta makanan dang. Tatagi. Bagus-bagus, eh. Bagus-bagus dia yang jadi singa. Tatagi dia yang lebih marah. Tatagi memang jadi anjing. Ya perlu 200 juta, bro, ya. Nah, 2000 jo. Ada tu teman-teman baku sedu lain kali, eh, tambah akang 2000. Tu so biasa memang. Mar tiap hari. Tiap hari. Satu taong. Toh? Satu taong so 600, eh, 720 ribu dia pe utang. Kucing tadi nyanda mo dapa so masi kang. Nah. Ada. Nyanda skop kwa kang. Bagus-bagus. Oke, itulah, kalau begitu, sekian mungkin info dari torang. Bagus ada info kali ini. Mudah-mudahan kalian semua terhibur, ya, yang di rumah. Tetap di Kawanua TV, torang akan bale lagi dengan segmen yang lebih seru. Torang ada di Kawanua Baku Sedu. Lawa, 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 ha!